รื่องมือทางการเงินเช่น Green Bonds หรือ Green Loans นะครับมีผลกระทบอย่างไรต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ so how do financial tools such as Green Bonds and Green Loans affect sustainable development ขอถามธนาคารกสิกรไทยครับ K-Bank ครับครับขอบคุณครับจริงคงไม่ใช่ผลกระทบนะครับแต่ว่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นประโยชน์หรือส่งผลยังไงนะครับกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะฮะคือต้องบอกว่ามันเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องไก่กับไข่เหมือนกันนะครับมันต้องเกิดจากการลงทุนเรื่องกรีนของผู้ประกอบการต่างๆก่อนนะฮะซึ่งเราย้อนไปเนี่ยเรื่องกรีนหลายๆเรื่องนะครับตอนที่เทคโนโลยีกรีนที่มาหลายๆเรื่องในอดีตเนี่ยก็เป็นอะไรที่ไม่มีความชัดเจนในเชิงของอัตราการตอบแทนหรือความหรือว่าผลที่จะเกิดขึ้นจากโครงการนะครับเหมือนว่าผลบวกหรือว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นของโครงการเช่นนะครับสมมุติว่าเราย้อนกลับไปเรื่องของการทำโซลาร์ฟาร์มหรือว่าวินฟาร์มในยุคแรกๆนะครับตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่นะครับยังไม่ได้พิสูจน์หรือว่าหรือเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างแพงนะครับตรงนั้นเนี่ย Green Finance เนี่ยมีผลมากๆนะครับมีส่วนสำคัญมากที่ทำให้โครงการเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าส่วนผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องมีความมั่นใจในการลงทุนลักษณะโครงการประเภทนี้นะครับส่วนของธนาคารเองก็ต้องทำความเข้าใจว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะbankable นะครับดำเนินต่อไปได้นะครับโดยที่มีผลตอบแทนที่รับได้นะครับทั้งในส่วนผู้ประกอบการและธนาคารนะครับก็ธนาคารเองก็ต้องบริหารความเสี่ยงในลักษณะของ Green Project ต่างๆนะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยหลายๆเทคโนโลยีมันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับซึ่งอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นการติดโซล่าที่ใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยสัก 7-8 ปีที่แล้วนี่มันก็แทบจะดูแล้วโอกาสคืนทุนนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับจนปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเทคโนโลยีนี้ก็แอดวานซ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนราคาก็ลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยปัจจุบันก็กลายเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างคอมมอนนะครับในอนาคตก็ยังจะมีกรีนเทคโนโลยีอื่นๆอีกนะครับที่ธนาคารก็ต้องทำความเข้าใจว่าผลตอบแทนต่างๆเนี่ยมันคุ้มค่าการลงทุนหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้น Green Finance เนี่ยมันมีสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจแล้วก็อัปเดตตัวเองตลอดเวลานะครับเพื่อจะทำให้การลงทุนในเรื่องกรีนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงนะครับแล้วก็มีความยั่งยืนในอนาคตครับครับขอบคุณมากเลยนะครับไปที่คำถามต่อไปนะครับอยากทราบว่าอุปสรรคและความท้าทายในการพัฒนา Green Finance มีอะไรบ้างครับ so what are the obstacles and challenges in developing green finance for ICBC ธนาคาร ICBC ครับI think surely like for development of the green finance product, we faces actually many obstacles and challenges. So here I just want to give like 6 points, which I think actually now usually we will face. Firstly is like for the green finance, we usually lack of the uniform standards and regulations. Especially I think how to define what is a green project.And what is a sustainable like investment? Actually, I think different country actually have different like definition for it. And also, in addition, actually there are many like differences like in the regulation of the green finance among countries, right? So which actually create like difficulties for the cross-border investment and the corporations. And I think the second point, surely, a bank usually focus on the risk.So I think for the green finance, we have difficulties in risk identification and assessment, because usually like the green finance involve like the new technologies and the new business models, so which makes the risk like identification and assessment like more difficult, and also like the long-term nature, social and environmental impact of the green projects actually.Also makes the risk assessment more complex. The third point, I think it's like some imperfect information disclosure, because we know sometimes some projects
the project owners, even though they call this is a green project, but they don't want like the bank to hire a third party to evaluate the project. They just want to use their own like rated companies or maybe some internal advisor to give some kind of proof to the bank. But sometimes I think very difficult for us to like gain enough sufficient information from those reports. And sometimes we even like doubt on the truth of the background. So which actually this increases like the difficulty of our like financing and investment decision making. The fourth point actually is lack of some policy support and market support, environment. Actually for development of green finance really needs the guidance and the support of the government, including like the fiscal subsidies, tax incentives, and some other like the policies. But actually, this kind of policy, I think, don't last for long. For example, I know like for Thai government, actually during the COVID-19 period, actually the government actually have 2 years like the policy for the SME green finance. But actually that size very small. I think for particular, it actually not suitable for some big project. Even I think only suitable for some maybe the size which is below like 5 megawatts, like the rooftop solar rooftop project. But if it's really like a waste to energy or some like wind project, surely it's much bigger, right, investment size. So this policy actually cannot like match with it. So makes the bank actually also reluctant like to support those projects. And I think the last point actually is about like the low return. Because we know nowadays for the green finance, usually the customer actually have high expectation for the price. They want to know what's the difference between the normal finance and the green finance. And now there's many like cases in Thailand, for example, like the sustainability linked loans, which usually they will set some KPI, right? So if the customer can reach the KPI, maybe the financing price can decrease 10, sometimes even very low, like 3 bips. I think for this kind of loan, maybe it's not that like important. But in the future, what if like really we give some green finance to the customer and the customer really needs some like the low pricing? Then I think this is really a challenge for the bank, especially for the investors side. If we buy the bond, but the price very low, even lower than our funding cost, and we don't have like any backup from like the Bank of Thailand for the cheap funding, then how can we really like do this kind of financing? So I think this is also some challenge we will meet. Okay, thank you.